Tek Dut, lah talambek awak ko ah. Awak kan ari kini mambagi-bagi masker ka warga. Sasuai jo protokol covid, cuci tangan, jago jarak. Ah, itu. Awak bagi-bagi masker. Pak, untuang mah baco jago jarak, Pak. Ah. Murah caronyo, Pak. Baa caro e? Pak makan jariang. Ha. Ha. Beko bau nangok urang manjarak di situ jo kan. Andut, banyaknyo gaya mah. Lah, let's go jalan. Ha. Jago jarak, Dut. Iyo. Lah, kan tadi awak main-main kan? Lah sia awak main-main tadi kan? Ah, kini awak balagu lai lah. Satu, dua, tiga. Di sini tenang, di sana tenang, di mana-mana hatiku tenang. Kakak rentek. Di sekolah tenang, di rumah tenang, di mana-mana hatiku tenang. La, la, la. Tarik, Mas, Tek. La, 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 la. Alah. Kalian lai tahu corona? Lai, Kak. Apo kok yo? Kok corona tu pakaian dalam, Kak. Itu ndak corona tu doh, tu kolor tu mah makanan dalam tu. Corona ko, ado mah sakik yang, pokok awak harus pakai masker awak mah, ndak elok awak kalua-kalua doh. Yo, itu corona. Pakai masker dah. Eh, beko ado masker den mah dek ang. Banyak lo, beko ado masker den ko mah. Pak RT lewat santa lai ko mah. Yo, akak pakai masker dah urang. Yo, beko santa lai Pak RT tibo mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, tibo sudah. Rami, Dut. Anak-anak sekalian, yo. Tahu Pak RT? Tahu. Pak RT nan sudah. Oh. Pak RT tu merakyat, Dut. Seluruh warga tahu do Pak RT. Yo, Pak, baru 2 hari di RT tu, nah. Nan merakyat tu sakali. Dormi, Pak RT kebetulan ado tugas untuk Dormi. Apo tu, Pak? Dut! Geser tek, Dut, jago jarak. Pak RT kasih tugas Dormi, bagi-bagian warga ko masker kasadoalahannyo. Awak harus parang malawan covid. Iyo. Ah. Dormi, Apa? Bantu Pak RT, pastikan seluruh warga Kampuang Suduik mamakai masker. Kito lawan covid corona. Jadi, Pak. Ndak, cak awak magian, Pak. Awak magian, Pak. Nyo, awak lah tabiaso magian. Nah, salasai ge dek ang doh. Apak kan 2 hari jadi RT, RT patang awak disuruah mamagian. Malu doh. 3 minggu. Iyo, awak magian pas tu mah. Kini kalian atur se. Yang penting warga ko pakai masker kasadonyo. Iyo, awak magian, Pak. Yo, lai salasai dah. Salasai pasti, nyo lah magian. Ah, ko ado agian ka ang, tapi jan ang jua. Nyo dibagian, nak dijua doh. Bagian ko awak. Bagi ya. Iyo, Pak, awak tukang. Dut, makasih, Dut. Badari patah daun pandan di baliak batang jariang. Rusuah nan jan kaliatan, basongkuik baliak jawi ambo. Apo kuduo kai dingin, jalan mamotong ilia sawah, baunduang-unduang cita tarang celah. Satu kain daruang naiak janjang bapetak-petak, tarandah jalan Rangkasumbo. Manangih carai Nurjana jo Bagindo, bagoyang bumi, bakeh pijak lunak nan tiok pasandian. Pagi-pagi ka Tanjuang Sabah, taruih ka Tanah Sirah, ko maengong ka tangah lapang, lah maijau padi di sawah. Manangih carai jo nan kanduang, ibarat lado tak bapaga, itiak jo ayam ka mangakeh, kambiang jo jawi ka mamijak. Lah rami pasa e Pariaman dahulu, bapaga rantai baguluang ombak di mukonyo. Kok tak dek untuang jo bagindo, dek bagian ka malang untuang ka bajuo. Lah masak buah jambu lelang, kan di ateh jambu lipo, kan di baruah jambu aia. Buah salak randang-randang masak, satu tigo masuak sakali. Ya. Ongga Darmawan, lah lamo indak ka rimbo. Lah masak buah si ka duduak. Lah lamo indak basuo, tanyato Ongga Darmawan di siko duduak. Iyo, tadi basuo. Lah ambo danga Ongga Darmawan badendang tadi, lamak bana tadanga. Eh, kebetulan. Ndut! Masker, Ndut. Kini ko musim corona, musim covid. Supayo Ongga Darmawan sehat walafiat lahir batin, biasoan pakai masker. Alhamdulillah. Pakai, Ongga, pakai. Ayo, cara makai ko. Latak di kaki Ongga. Jadi muncuang. Tu. Mudah-mudahan dengan pakai masker ko, Ongga Darmawan bisa bebas dari sagalo virus covid. Lah, Ongga? Mantap kan? Mantap. Jan lapeh-lapeh ndak? Ya. Pokoknyo pakai se masker tu. Tatap. Lah, pakai. Tatap ya. Kecuali kalau Ongga makan. Lah, kami permisi dulu, Ongga, ya. Kama lai? Bagi-bagi masker. Oh. Jalan, Dut. Tu tingga aja, Dan. Oi, awak jua je masker ko. Kalau bagi-bagi, RT tu. Tu. Inyo dapek balabiah masker inyo jua tu mah. Kalau sulah ampek pangana pitih se mah. Jua awak jua tu kan. Itu nampak ya. Paja, wak suruah bali masker ya. Lah, lah. Oi, kini dalam zaman pandemi covid ko, awak harus pakai masker. Ndak ko kanai corona, ko corona. Bara ciek? Limo satangah. Itu, itu mano, Bang? Itu aku ada nah. Dah baru ambil lah. Oh, Bang, Bang, jua, Bang, kito Pak RT gratis nyo, Bang. Aduh, bali je. Gratis nyo, Bang. Bali. Aduh, gratis doh. Malu mungkin masker dibali, malu digratis, rugi awak nyo. Hancur dah perusahaan ko dia nyo. Awas, Bang, wak laporan ko. Awas, awas, modal ni lah. Oi, kalian bakumpu-kumpu, covid makin parah, iduik makin payah, kalian indak pakai masker lo doh. Ko kanai corona ko urang nan susah. Manyebar-nyebar, Pak RT payah deh. Ko, baa tu ndak pakai masker kalian sasorang? Ko bang jua masker ah. Murah meriah. Promo lagi ni ah. Cak kalian bali masker bang ko lai ah. Pitih ndak ado kini doh, Bang. Ndak ado baa lo pitih. Tadi nampak pitih dek bang mah. Tu di tangan tu atah. Tu di... Oh, iyo, Bang. Iyo tu, bali masker ko pado kalian kanai covid beko. Tu bara ciek tu, Bang? Limo satangah. Eh, maha bana, Bang. Iyo, masker se kini maha, jadi sadang covid kini mah. Capek lah. 5.000, pitih 5.000 nyo, Bang, ah. Ayo, ambiak se lah, ambiak se lah. Tigo ah, sadang ampia abih lah, abih ah. Kalian barampek ah, nan surang ndak usah pakai masker lah, inyo ketek lo. Aduh. Oh, ang jua masker ko ya? Kecek ang ang jua doh, nak. Dak. Yo, santiang pintar ang ya. Iko. Beko den kecek ang Pak RT ko. Den nak patang ko lelok-lelok jang lah. Kini ang jua lo pitih sutak ang tu, nak. Iko ka diagiah ka Pak RT. Pak RT. Agiah Pak RT, Pak RT nyo suruah dia, dia agiah se nyo nak jalan, pitih untuk pembangunan jalan, cak Pak RT. Pembangunan jalan, jalan lah rancak, wah, bae dibangun jalan ko lai. Indak, jalan lubang-lubang di tangah-tangah. Ndak ado lubang-lubang doh. Yo, nak setalah jo ang doh, iyo, untuk Ado doh, kecek den yo ang barubah, kiro ndak ado barubah ang setalah doh. Ado barubah, itu. Ang rubahan. Itu pitih yo, patang ko 17 Agustus surang mintak yo pitih nak urang. Iko untuk pambangunan jalan. Pak RT ngecek tadi mambagian yo lah, ndak ado mambayia doh. Robok den jalan dek. Bang, mari pitih kami liak, Bang. Mari pitih kami liak, Bang. Agiah lah pitih tu liak. Agiah. Kau itu memang kurang jalan, Bang. Bang. Assalamualaikum. Salam. Eh, kama Da saminggu Da? Lah saminggu Da manjarak-jarak jo ambo, kama Da salamo ko, ha? Eh, kau kan tahu, aden ko RT di kampuang ko. Suasana covid kini ko, tantu den ingin warga den, iyo, supayo dibagian masker ka inyo. Nah. Iyo. Tapi iyo manjago jarak Da, dan ambo nan Da jago lo jarak Uda tu. Ambo taranga Uda mambagi-bagian masker nampak dek ambo. Jan jando sabalah rumah tu Da, daken tibo dek ambo Da manjarak, baa Da sabana ko. Kanai ati lo Da samo jando sabalah rumah tu. Kau cemburu sek dari dulu. Bana ka cemburu Da, Da lah. Itu se pembahasan kau. Kau harus tahu, RT tu nyo harus ramah dek warganyo. Iyo, ramah, buliah ramah Da, jan ka jando sabalah rumah tu se Da nan ka ramah, tibo den Da manjarak model iko. Lah saminggu Da manjauah dari den. Kalau model iko kini ko nah Da tingga se den lai nah, ko nah den tarjun se lah ka dalam tabek ko lai lah, den ndak nio ka den model iko tadi. Jan sampai kau mangecek bantuak tu tu. Aden ko manjago jarak tu kan penting. Ini kan suasana covid. Kau harus paham. Paham den Da, paham den Da. Jan mo jando tu Da nak manjago jarak. Tibo jo den nak manjago jarak model iko. Ado nan tibo model iko, bialah den tarjun se ka dalam kolam. Iyo, kau salah, kau salah. Kau saminggu ko minum pil jago jarak, se tu den jago jarak dek kau. Cubo kau ndak kau minum pil jago jarak. Bilo den minum pil jago jarak, Da? Da, den makan minum pil jago jarak, Da. Saminggu. Eh, sudah ndak nio den kini ko lai, bialah den. Aden kini mudah den tarjun ka dalam kolam. Eh, indak, mukasuik den, aden manjago jarak dek kau. Eh, indak, kau tunggu. Eh, jan, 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 jan. Tu, kau udah ndak kecek dulu. Oi, siko, siko, siko. Oh, mukasuik den, kau. Samba kau jan jariang juo lai. Jan jariang juo samba kau, ai. Aden manjago jarak dek bau muncuang kau. Jan tarjun kau. Sketsa Kampus. Kampung Sudui.